Ma, buh, ay Amaziɣt-nneɣ, ma d tihennid di umecṭuḥ-agi. Igerrez, la relève n lmanṭiqa n Icenwiyen, n tama n Tipaza, yidles-nwen, ccna-nwen. Oui. Ilaq ad s-ssiɣem afus. Oui, afus uɛawen. Ça fait plaisir, oui. Taten d aqdud, ilaq ad s-ssiɣem afus. Ncallah. Bac ad s-tgem tinzizin s tcenwit, bac ad iruḥ bɛid, ncallah. Ncallah ya Rebbi. Merci, tanemmirt-nnek. Azul fell-ak a l'artiste-nneɣ, Ḥusin. Ma d tihennid arrac d imeqduden-agi. La première fois i sliɣ, la première fois i ẓriɣ, mais vraiment, d arrac pour l'avenir, c'est des pépinières. Wayek lazem ad yedɛem bunadem, ad s-ssiɣ les chansons, yerni imeẓyanen akk-ines. Qqim hayek la relève icenwiyen deg wul ɣer zdat. Ncallah ya Rebbi. Merci. Ḥafḍen f lluɣt-nneɣ. Ncallah. Merci a ɛemmi Ḥusin. Aya Sifeddin, nziz la chanson Ayla-s n tmurt-inu. A dqiqt, ha? Sɣad, sɣad, sɣad i Sifeddin, nziz. Agellid n tmurt-inu, awlinu fell-am yerɣa, amek d-iɣal ass aneggaru, mi d-lukam aman s iger, ad nečč ḍefreɣ cem d aneggaru. Abuqal s ubit fi jiman, imam harmja cem deg usaru, walli d xemdin aman, ay aḥnin n wul-inu, ma d agdi ula yeḍran. Merci, Sifeddin. Ma d tihennid i wa, ma d tihennid i wa, waki d uma d ameqdud. Ḥalwa, ḥalwa, d umaten ɛla kulli ḥal, waki d uma d ameqdud. Yettinziz mliḥ, yettinziz akken i ilaq. Oui, ça va. Atan yiwi-k tinzizt-inek. Eǧǧ-it, eǧǧ-it, yesɛa lweqt. Akken i ilaq lḥal, afud igerrzen. Merci. Ilaq ad tbeddem yid-s. Ncallah. Oui, bon, par rapport aql-ayi yessenqaɛ. Ma d-afeɣ yijen d ameqdud ama yescennu s tcenwit neɣ s tmaziɣt, c'est les défendre, ad iliɣ akid-s. Bɣiɣ d uma neɣ mačči d uma, ṣafi d nekkini qaseɣ la culture, qaseɣ tamaziɣt-inu. Tanemmirt-nnek, d kenwi ara sen-ibedden akk i warrac-agi. Ncallah. Ma yella tebɣam tacenwit ad taf iman-is, ad tekker. Oui, ncallah. Akked kenwi ara s-ifken afus. Ncallah. Oui, ça fait plaisir. Merci. I tanemmirt-nnek. Ay Amaziɣt-nneɣ, la chanteuse, toujours la chanteuse kabyle, cennu, le première chanteuse ihenzizen adaynan di la région n Tipaza, n tcenwit, ça fait plaisir. Akka ass-agi d aql-aneɣ akid-s. D inujiwen ɣur-s d akid. Lferḥ d ameqqran, u merci, merci, c'est très gentil. Tanemmirt. Bla wa nettu l'artiste, l'artiste bla, l'artiste yettwassen. Azul fell-awen, azul i leḥbab-iw. Ad ken-id-smektiɣ kan d akken uriɣ asefru d ameqqran ɣef Lbelǧ. Sɛeddaɣ 15 n yum di Lbelǧ en 2006, akked ifennanen, nella di 84 yid-neɣ. Tellement teɛǧeb-iyi mliḥ temnaḍt-nni. Uriɣ fell-as asefru, semmaɣ-as Lbelǧ. Uriɣ-t s teqbaylit. Ini-t, aql-aɣ nessen. Ur s-cfiɣ ara mliḥ. Donc, uriɣ-t s teqbaylit, ssuqleɣ-t ɣer trumit, ssuqleɣ-t ɣer taɛrabt, ssuqleɣ-t ɣer teglizit. U tzemrem ad tafem di Google, xedmet kan Aḥsen Maric Lbelǧ, EL Lbelǧ, ad wen-d-iffeɣ, wa teɣrem atan di lxaṭer-nwen. Merci, c'est très gentil. Ad k-iɛezz Rebbi. Aya, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. Awal Lbelǧ ma